الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وله الشكر لجزيل عفوه ولجميل إحسانه، وله الثناء الحسن كما ينبغي لعظيم رحمته وسعة غفرانه، وله الحمد السرمد حمدا لا يحصيه العدد. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، Allahu Azza wa Jallar hamd, ze Allaye añárare hábaiye, hedayet diye. Allahu Azza wa Jal ibtila goijje, bála bála bondaye faibálla. Allahu Azza wa Jal añára no accílam foida goijje, añárare necmot diye, lehul hamd, añárare toufik diye, buz diye, hedayet diye, cánti diye. Allahu Azza wa Jallar hamd. أقام فينا شاهد رحمته. Allahu Azza wa Jal rahmot goriyóre añárare sehhot afiyot diye. Biyaramare cafa goijje, ze tarar thaim aiccé, itarare Allar korib goijje logiyói. Allahu Azza wa Jal dhorottú, hóufottú najat diye. عباد الله، تاب علينا واسع فضله. Allar fodol korome añárare rahmot loi muamala goijje. Romzan Córif lot faibálla, Allar taat goríbálla toufik diye. Kuran fora baiye fúinne Allar bonda óle. Endilla salihin, bála bála manúic ruza dóijje, tahajjud foijje, Kuran tilawot goijje, Allar zikir goijje, tadabbur goijje, tafakkur goijje, tazakkur goijje, cúkuriya goijje. Allar hás gorí bonda ólore inore toufik diye. Acá de Allahu Azza wa Jal tarare najat dibo buliyóre. عباد الله، Allahu Azza wa Jallar khairat, barakat, necmot, Romzan furai baade, din furai baade bonda óle Allar takbir, tazim, jaizar din, ataya bokcícor din, Allahu Azza wa Jal ruza baade itarare idor din diye, falahul hamd, Allahu subhanahu wa ta'alar hamd de cúkur. الحمد لله الذي أرى المسلمين من أنفسهم خيرا كثيرا. Ó Allar tarif ze Allaye musolmanore bála bála ham gorai Allare deká baiye. Hodún Kuranor hótom óiye, hoto rahat górot tái nomaz ól ada goilló. Hodún kitab ólttu faida faiye. Hodún doros ól ulama ókkole diye. Hodún waz goróiye, waz ókkol goijje. الحمد لله الذي أشهدنا رفق الراعي. Allar tarif ze Allaye badcá ókkolore tarar tole asé de tarar rifk, normi muamala gora baiye, nosihot diya baiye, boro boro óle tara hedayet diye, alem ulama ókkole hedayet diye, dhaktore hondilla cofkot gori elaj goilló, hodún nosihot goróiya ókkole cofkot goilló, Allaró azan bulon óilo, هوان الفجور والفسوق والعصيان. Fujur, fisk, naformani beggún homi giyé goi. الحمد لله الذي مسنا بقهره تأنيبا. Allar kuwot loi añárare guwarai goijje. Allahu Azza wa Jal lutfo korom loi añárare adob diye. Zodi Allar saito Allar godob loi añára beggúnore sokto azab diyore furai felai faitto. الحمد لله. Allahu Azza wa Jallar tarif. Ze Allaye añárare necmot diye, musibotottú uddar goijje, iman diye, Islam, Kuran diye, Allar tarif, Allar hamd ze Allaye añárare fuain sain, mal o doulot, sehhat afiyot diye, كبت عدونا, ducmonore komzur goijje, en biyaram íba diyore, subhanallah. Rizik kula goijje, Allar maze amon diye, cíça cíçe ól dinore dola goijje, zin Allattú bondaye sual goijje beggún diye, فله الحمد حمدا كثيرا. Allar beca beci hamd, ze Allaye añárare iman loi sabit rabaiye. فكم من مصاحف كانت قد هجرت. Hodún Kuran tái giyói goi no fore, mac íbar maze Kuranor tilawot óiye. Hodún kolob fasad óil, kolob ín norom óiye. قد تحجرت فجرت. وكم من أرواح, hodún ruh, subhanallah, tarar bútore ikhtilaf accíl, beggún mili giyói, ador doiya wala óiye. شخوص كانت, hodún matbul no accíl, tarar bútore matbul óiye. Hodún tokobburi fokhor accíl, ín furai giyé goi. وأرحام كانت egana guccí loi aza no accíl de tará loiyóre aza óiye. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أقام أهل الإسلام في المساكين مقام الأنصار في المهاجرين. Musolman ókkole zendilla ansare muhajir loi muamala goijjé, mací ibár mazé endilla tuáñgore muamala goijjé. Awa modot goijjé, nosrot goijjé, izzot cofkot diyé, cufaric goijjé. Infak, sodka, hairat goijjé, nizor nofsottu aró mukaddam diyé. Hodún rizik baça óiye, hodún horzá ada óiye, hodún bewa aramil tarár halotore sotor óiye, hodún yetimor kafalot óiye, hoto zonor hajotore fura óiye, hoto zonor ikká hána baça óiye, hodún sual goróiya tarár hajot fura óiye. وبيت بالخيرات ملئت. Hoto zonor górot no accíl, Allar mazé taráre diyé, subhanallah. فما كان لهم أن يتخلفوا عن سنن رسول الله لا يرغبوا بأنفسهم عن هديه والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. Hoto hás gorí dec yíanot hodún maincé bála hamol gorí félaiye. لا إله إلا الله. عباد الله، لا بد أن يقوم شاهد الخلق على كلمة الصدق. Duniya yíanor mazé hámaha, hámaha maincór halotore bair ówa foribó. Cikak, hóraf manúic, nifaki, zetará niki musibot fai baade yó uzur ikká bálar ikká no aiyé, ódode burair mazé, kufurir mazé, cirikor mazé. Añára hoó, قد مس آباءنا الضراء والسراء, añárar baf dadaire eri musibot accíl, añárar moto giyói. حتى ترضى أنفسهم شقية عن أفعالهم الردية, tará hóraf ham mazé tái zaibolla, musibot zai baade yó. Subhanallah, يلحق بهم أقوام نعوذ بالله من حالهم. Naformani goijjíl de age, itarar dhoilla gorí ar zaibolla. عاهدوا الله في الضراء, musibotor ottór mazé wada ahad goré, subhanallah. Zettót azab zagói, azab Allar mazé tuli félaile, أخلفوا, wadare hélaf gorí féla. Allahu azza wa jal saá de óile itara beggúnore dóngco gorí farer. أما أهل الإيمان فصدقوا, imandar wala, tará musibotor ottór mazé sobor goré. ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه, kessúye foran di félar, ar kessúye zeddúr fare eddúr ar zonor modot gorér. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. Kessúttu hóraf bair óile ar moto Allar ikká ruju óiyer, touba gorér, Allattú maf sar. Ki hoó, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allattú maf sar, Allahu azza wa jal tarare maf gorí di félar. Ó Allar banda ól, أفتسللون من شرع الله لواذا. Allar din eri diyóre tuáñra fissá ói tái hodin faribá? فإذا نزل المصيبة قلتم أنى هذا, musibot nazil óile hontú kiyólla aiccé hoó. Allahu azza wa jalla hoó de, قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. Ín Allar torfóttu, Allahu azza wa jal dedde Allar kudrot rakóiya. وهل عسيتم إن تمكنتم أن تفسدوا في الأرض. Saiyó, hono en arzu goijjó né duniyar mazé tar moto cánti faiba, ar moto hono zominot fosad goriba né? Allar kitab hono eri diba né? وهل عسيتم إن آمنتم أن تفسدوا في الأرض وتأمنوا مكر ربكم. Amon ar moto faile zominor mazé ar moto fosad gori, Allar mokor, Allar sozattu hono ar moto amonot táiba né? وهل عسيتم إن ظاهرتم أن تفسدوا في الأرض. Saiyó, hono en arzu goijjó né duniyar mazé baki tái zaile oi zominor mazé aró fosad goriba, nizor nofsor ittiba goriba? وهل عسيتم إن نزلتم أسواقكم ومرابعكم. Tuáñra ar moto bazarot neeli, tijaratot neeli, hono aró ódode munkaratot foriba né, cahwatot foriba né? وهل عسيتم إن نادى بالصلاة مناديكم. Nomazor ikká dhahaile, ebadotor ikká dhahaile, hono ódode fosadot zaiba né? Hono ikká yián bálagan no dóri, ziyán mazé cánti asé, hono endilla fissá zaiba goi né? عباد الله، إن خفتم عيلة فابتغوا الغنى في فقرائكم. Zodi tuáñra fokirire dhoró de óile, tuáñgori hoçé tuwó, miskinore modot gorí ore tuwó. وإن خفتم غلبة, zodi tuáñrar ikká hono zon ducmon galeb de óile, nosrot kiliyóre só, duafa, komzuri tarare modot gorí ore só. فبهم ترزقون, komzurore, fokirore saá sita goille Allar rizik de, Allar nosrot gore. وبظلمهم وقهرهم, itarare zulum goille, itarare rahmot cofkot no goille, تكون الدائرة عليكم, musibot tuáñrar ikká aibo, halot tuáñrar bodoli zaibo goi. عباد الله, ó Allar banda, اذكروا آلاء الله, Allar nemotore yad goró. ذكروا بأيام الله, zon ar zon Allar nemot yad gorai do. وارعوا النعم بطاعة الله. Allar neemotor keéngorí cúkuriya goríba, Allar taat goríyore. واستزيدوا منها بشكر الله، واستزيدوا منها بشكر الله. Neemotoré keéngorí goríba, cúkuriya gorí. واعرفوا العظة في أقدار الله. Allar mukaddar goijjé de iínottú ibrot hásil goró. وفيما أريتم من آيات الله. Allar ayat tuáñrare deháiye de iín loiyóre tuáñra ibrot hásil goró. Allahu azza wa jalla hoór, من جاء بالحسنة فله خير منها. Ze bála goré Allar mazé ibáre bicí bála behtor bodola dibo. Tarare amunor mazé raikbó. Ze tara niki hórafi goré, tarare jahannamor mazé tarar mu loiyóre sokto saza dibo. Allahu azza wa jal añárare musibot yíanottú uddár gorouk. Musibot zai baade añárare rahmot cofkotor mazé, Allar rahmotor cofkotot bálar mazé añárare rakouk. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ó Allah, añárar gunáre maf goró. Añárare rahám goró, añárar toubare kobul gorílo. Añárare afiyotor mazé rakó, añárare sazattú basó, tuáñr narazittú basó, añárar ahéri anjam bála goró. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.